Я вот просто от себя хотел помочь. Да, очень отрадно. На этих кадрах Вадим Оржик передаёт очень ценные и нужные подарки военнослужащим. Очки ночного видения и рации необходимы каждому солдату в зоне боевых действий. Эки, бис болза бо гуманитарка рацияларны алдывыс, улуу-биле четтиргенин илередип турувус-тур бис. Моон соңгаар база мынчалдыр дузалажып турар болза, дыка эки болуп тур. Подаренное снаряжение выручит в нужный момент, поэтому неравнодушного земляка искренне благодарят. Спасибо за такой подарок. Сам Вадим Оржик — владелец малого бизнеса. Каждое лето продаёт сахарную вату в парке. У мужчины нелёгкая судьба. Сироте было сложно строить жизнь и карьеру. Он, как никто другой, знает, как важна поддержка. Потому что у меня тоже есть братья, тоже сейчас находятся там, и военная специальная операция, есть друзья. Ну и ещё у нас тоже все, чтоб я сделал поддержку, чтобы нашим землякам тоже чем-то помочь. Ну, хоть я работаю, небольшой бизнес у меня только на лето. И, ну, я просто собрал эту сумму 100 тысяч, и на 50 тысяч я закупил, что нуждаются, рации, ночное видение, очки. И на 50 тысяч я внёс в бюджет, который мне предоставили ранее реквизиты. Вадиму Оржику везло на хороших людей. Ему не раз помогали в жизни. Мужчина считает, что теперь настало время отдавать добро. Ну, благодаря это мэру города Кызыла, что меня тоже поддержал, предоставил мне место. Это тоже и министр культуры, что тоже меня поддержал, и национальный парк директору Владимиру Дмитриевичу, что тоже мне предоставил место. Из-за этого я смог собрать эти средства и какую-то сделать поддержку для нашего народа. Гуманитарная помощь — это вклад людей, которые искренне хотят сделать что-то хорошее, поддержать наших бойцов. Ведь главное, чтобы они вернулись домой живыми и невредимыми. Мария Стручкова, Культыгина Шина, 108 канал.